Zik s waki swayes ndawa, ndukkiṛ ɛilat lḥebb lemluk. Ijeǧǧigen-aki. Neɣ ifires, neɣ tteffaḥ, aberquq. S wakka ta. Bulafaɛ, kra qqaren-as bulafaɛ, kra qqaren-as aderyis. Mi d lawan akka, mi yeǧǧuǧeg akka, ya lḥebb lemluk, ad s-d-nawi, ad s-nɛelleq akka ujdir, ata. Voilà. Iwakken ad igerrez uɛeqqa. Itemmer, itemmer ula tama-d aɛeqqa, ur iɣelli ara, ur yeǧǧaḥ ara. D tidet. Zik s waki swayes ndaway. I wayeḍ-nni d acu-t? Imɣi-yaki wayeḍ, waki qqaren-as ilili. Waki d ilili. Ata. Yettwassen. Waki acu xeddmen yis? Waki mi d lawan lɛezla, akinin mi tekcem lɛezla, ad nruḥ ad nekkes icagen-aki akka. Ad ten-d-nekkes s kra n wanda yella uɛerqub. Ama d baṭaṭa, ama d ibawen, ama d timẓin, ama d lebṣel. Ad s-nessendu akka-yi aɛmud akka di tlemmast akka. Ata. Iwumi-t? Iwumi-t waki qqaren-ak i lbaraka, ttrus lbaraka. Ma ttrus lbaraka deg A leɛmir. Xaṭer ayɣer? Zik nnan-ak tacejjurt-aki, asmi ferqen akk imɣan-aki, mkul yiwen mumi yeṣleḥ. Waki ad d-nini d ddukar, mkul yiwen acu mumi yeṣleḥ. Waki segmi rẓag rran-t ar rrif. Rran-t ar rrif, mbeɛd la yettru. Iɣaḍ-it lḥal. Iɣaḍ-it lḥal, la s-ɣer ttru, la s-amek ṣafi nekk ur nfiɛeɣ ara. Mbeɛd xleqen-as-d ayen taki lbaraka. Ad tawiḍ, ad tessenduḍ akka deg uɛerqub, deg uɛerqub. Ṣafi, ula i lebṣel, claḍa, ilhi kulci d-nniḍ. Kullec, kullec, aɛerqub akk, as-senduḍ yiwen ufurk akka, aɛerqub. Ttrus deg-s lbaraka. Nagi daɣen d timẓin a Dda Lwennas. Tiki d timẓin, tama ssufuɣent, ata. Ata. Kul aɛerqub ad s-txedmeḍ. Tura ma yili d asuki, ma yili d asuki kan, xdem yiwen uɛmud kan di tlemmast. Sendu yiwen kan akka di tlemmast, dayen. D tidet. Bṣeḥ ma yili